Anu viewers kídídé like, comment, share and subscribe panamé mikpansuka Kajol Medok, oh, det Kajol Medok bole. Mayumo sin pundagai, misa luyok de. Ayo luto de, ami dé mumpé lugol dumapé. Ammu mama ase number sébo, 78 karak last do, séggubo. Lodi poti punda. Ami dé mumpé lugol duyo elo. Ha number sé ayo luto, sidok loko punyo gom do. Hello everyone, Kajol Narah YouTube channel sopé appíngém kumríksudung, sojia tokko buroi bopé duné takam, Mising régam maru lokodan kumríksudung, silo ngolu prank video ye, odokké, sékom prank yene. Ornob Lagasung, ngoluké most popular actor, ngoluk Mising lokké appíngé besi angko tani kangkin dupé, Ornob Lagasung miyémílo, miyekumílo bímíng supak ngolu prank call ipé émna méldung, odokké supak pundan yebona mane. Odokké video dém start marapé. Oke, anu viewers kídídé, please like, comment, share and subscribe panam dém mikpansuka, Kajol Narah YouTube channel sém. Hello. Hello. Ha? Hello. Oh. Hey. Ekdom sé number sé. Hello. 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 O, kolokkén bro? Kapéi ka? O, kolokké? Ngo Dhakuakhana, ngo okolo motakan? Okolo motakan mane ki, ngo bírmé sém lodém phone na sudagan dai. Te okolokkán baru, sékan? Ngo Lakhimpur na. Amin okkán? Kajol. Kajol okko? Sinte. O, ngo phone mapé, ngo amin Ornob Lagasung takai. Ornob kaibí? Video shooting no? Ako sé ludak je bí, ako no number sém bitang. Ngo kapé phone yene kan baru mum. Mayumo sin pundagai, misa luyok de. Ayo luto de. Ha? Ami dé mumpé lugol dumapé. Ammu mama ase number sébo, 78 karak last do, séggubo. Lodi poti punda. Oke, prank idu ne? Ami dé mumpé lugol duyo elo. Ha number sé ayo, sidok loko punyo gom do. Prank idu pé? Ma, ma, prank ma kai. Okai édé, édém bulumpé lugol luyo kai, ayo check poto kai. Ma, édém na. Beya lage na. Nai, ngo ko puma ngo phone call loi ne ko kangkin ma tani na. Ma, no mayum phone gelam sin phone ma am suru de. Mumpé ami dém lugol mol du. He number sé bir marang no. Shopping mobile dém kasu poro. Kato. No, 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 no. Ngo kati liktang na. Mamu real pé mai na. Ako booking kadam nengkal ka mai ko mane. Si number si nang no de. Si bo kata kuram na ta. Aro supak phone ni ko. Recording na. Hello. Hello. Oh. Kaikín de. Kapéi ka? Nogíng ko de lagi dakko. Nogíng ko lagi dak dang, numa pokai de jo kheli meli dupo de. Ma bíkké last number de 995 na, mayum nakun nile tak je. Ngo aru goka age roi tani me lupo sungam ma yen ngo baru unknown number kapil puyen bar bet sala. Ma aku mane ningal le tak je mobile do age la asuel ngo ningal ka do da. Ngo nirma ngai re na, bu number na bikito, kangkisa suwa bola. Bu number. Kumna dung. Hello. No, okay, aropé ludung ne, dhemali dung ne baru. Dhemali na kai, no number dém lubito. Lata mo number de. No, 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 no. Okay, ko ami lok ne na, ko na jeri. Jiori, jiori, ngok bírmé na. Oko na pa, oka agom lukin mane, kapai ki agom ludak de hurda. O, pokama, sé bolo luma aro. He, kapai ki agom luma. Iya, iya, ayo kin bolang de, ngo, background ayo kin bolang, ada belum mata, iya, baru mata. Bejar sagri. Bejar sagri. Kabina ro lu edan. Malu incu bihu. Lu incu malu to bejar lu to pal. Arai do. Nanu ngene ngene. Nolu to, nolu to. Nolu to. Block list ni kali. Block list mana? আপুনি ডায়েল কৰা নম্বৰটো Mane tatto number block pakto mane. আপুনি ডায়েল কৰা নম্বৰটো। Émdokulo supak aku kangkano lubile da koi tani dakli sangkang. Odokké video link dém pak biyé kubo na, odopak mane sorry koi kubo video dém upload gela. Odokké silok video sém kala kapé kapé nolu kato ji comment box dolo bipanam dém mikpan sioka. Silok video sém sokong kolok kada yebo. Maru moida. Ami dikkesul jika iktore. Bye bye guys.